Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı Din Ruhu programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı hem dä musaafirleri, büünkü kolonimizi biz hazırız Komrat kasabasının Ayozlu İoan Predteçi adına klisesindä. Soruşlarımıza cuvap edecek bu dua evinin izmetçisi boba Georgiy. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında. Zaman hayır olsun, boba Georgiy, hem dä çok saa olun, ani kablettiniz bizi genä bu dua evinä yazmaa deyni taa bir lääzımnı, faydalı hem dä önemni programa herbir insan için, herbir can için. Zaman hayır olsun. Saygılı siiredicilär, nicä taa ileri söledim, Gagauziyanın yaşayannarı hem dä musaafirleri. Büünkü kolonimizdä laf gidecek Ayozlu Evangeliya için Lukadan, 8-inci glava, 41-inci sıradan 56-ncı sıraya kadar, angısında açıklanêr genä İisus Hristosun büük kuvedi için, şaşılacek işleri için, nicä ona yaklaştı bir adam İair adında, da düşüp onun ayaklarının önünä çeketti yalvarmaa, kurtarıcı gelsin deyni ona evä, neredä ölärdi 12 yaşında bir tanä onun kızı. İşidip bu kötü haberi, kurtarıcı gitti onun ardına, onun evinä. Hep bu Ayozlu Evangeliyada açıklanêr taa bir olay, baalı bir karıylan, angısında, yazılara görä, 12 yıl sıradan kan akarmış, angısı doktorlara hepsi paralarını harcamış, ama fayda onnardan birindän dä bu karıya olmamış. Boba Georgiy, yakışarsa, büün taa derindän annadasınız ya da okuyasınız bu Ayozlu Evangeliya Lukadan, 8-inci glava, 41-inci sıradan 56-ncı sıraya kadar, angısı okunacek sizinnän, popazlarlan, önümüzdä pazar günündä, kasım ayın 16-sında, hepsi ortodoks kliselerindä. Buyurunuz. O vakıtta geldi bir adam, adı İair, sinagoganın bir öndercii. O düştü İisusun ayaklarına da yalvardı, gelsin ona evä. Zerä onun biricik kızı, bir 12 yaşında, ölümün döşeendäydi. İisus gidärkän, insan her taraftan sıkıştırardı onu. Bir karı, hasta kan akmasından 12 yıldan beeri, angısı harcamıştı bütün varlıını doftorlara, ama kimsey ona alıştırmamıştı, yaklaştı ardından İisusa da onun rubasının eteenä diidi. Birdän kan akması durgundu. İisus dedi: "Kim diidi bana?" Çünkü hepsi atıldılar. Petri hem onnar, kim onundu, dedilär İisusa: "Üüredici, doz-dolay insan seni sıkıştırêr hem itirer. Sän dä sorêrsın: Kim diidi, kim diidi bana?" Ama İisus cuvap etti: "Bana bir kimsey diidi, zerä duydum, ani bir kuvet çıktı bendän." Açan karı gördü, ani tutuldu, yaklaştı İisusa, titireräk düştü onun ayaklarına da söledi hepsi insana, ne beterä o diidi ona, hem nicä hemnän alıştı hastalıından. İisus dedi: "Girginnän, kızım, senin inanın seni alıştırdı. Git usuluklan." İisus taa lafedärkän, evdän birisi geldi da sinagoga öndercisinä dedi: "Kızın öldü. Nafilä savaştırma Üürediciyi." Ama açan İisus işitti bunu, dedi ona: "Korkma, sade inan, kız kurtulacek." Açan etişti onun evinä, brakmadı kimseyi girsin onunnan, sade Petriyi, İonu, İakovı, kızın bobasını hem anasını. Hepsi aalardılar hem sıralardılar. İisus dedi: "Aalamayın, kız ölmedi, ama uyêr." Onnar gülmää aldılar onu, zerä bilärdilär, ani kız öldü. Açan hepsini çıkardı dışarı, İisus tuttu kızı elindän da büük seslän dedi: "Kalk, kızım." Kızın duhu döndü geeri, da o çabuk kalktı. İisus sımarladı, versinnär kıza imää. Kızın bobası hem anası şaş-beş kaldılar. İisus dedi onnara, ki bu oluş için sölämesinnär kimseyä. Saa olun, boba Georgiy, ani bütündän okudunuz bu Ayozlu Evangeliya Lukadan. Çünkü bileriz, ani var ölä insannar, angıları hastalıın beterinä mi ya da başka sebeplär için gelämeerlär pazarlar günündä, bulunamêêrlar paalı yortulu dualarda. Da olsun onnarın da kolaylıkları, olsunnar barabar hepsi hristiannarlan bizimnän. Ama söleseniz, nicä dooru annamaa bu ayozlu Evangeliya Lukadan, 8-ci glava, 41-ci sıradan 56-cı sıraya kadar? Bizim önümüzdä bu Evangeliyada açılêr büük bir istoriya, neredä bizim Saabimiz İisus Hristos alıştırdı, kurtardı iki canı. Açan bizim Saabimiz İisus Hristos geldi kasabaya, angısı adıydı Kapernaum. Bän isteerim bir şey aklınıza getirmää, ani geçti pazar biz okuduk bir Evangeliya, neredä İisus Hristos pakladı bir adamı şeytandan. Te bu Evangeliya onunnan baalı. Zerä o ondan sora geldi te bu kasabaya. Geldikän İisus Hristos bu kasabaya, onu karşıladı çok insan. Neredä onun aralarında vardı bir insan, adam, angısı adıymıştı Yair. O büük adammıştı, angısı занимал большую должность, начальник синагоги. İsteerim sizä sölemää bir iş, ani o insan, te o adam Yair yaklaşmış bir büük kahırlan. Neçinki onun bir kızçaazı, 12 yaşında, durarmıştı ölmää, pek hastaymış. Da o geler, işittikän, ani İisus Hristos gelmiş bu kasabaya, o geler dä baş onun önündä eder, ani teklif eder onu, ani gelsin, alıştırsın onun kızçaazını. Sän burada biraz durmaa da sölemää birkaç laf, neçin bu adam geldi bura. Bu adam, bakınca onun statusuna, onun должностuna, o diil ani gelsin, zerä o начальник синагоги. O büük adam. A o vakıtta, bizä yazêr Evangeliyada, начальниклär gelmärmiş İisuslan. Zerä İisusu azetmärdilär büük başlar. Zerä o sölärdi doorusunu, da o hepsinä bu yaramardı. Da pek çoyu ona güç getirärdi, te bu начальниклär. Da ama kahır geldikän, bakmêêrsın, kimsin sän. Zerä can tatlı, isteersin uşaana bakêrsın herbir bitki umudu. Da o bakmêêr, ani biz lääzım onun gidip gelmeyelim. O, ani pek canı acıy uşaana, o bakmêêr, ani o büük adam, ani o lääzım dursun başka türlü. No o iildi kendi başını da çaarêr Saabiyi kendi evinä. Saabi kayıl geler, yolca gider, ama olêr başka iş. Nicä bizä yazêr Evangeliya Luka, ona geerdän yaklaşêr bir insan, angısı pek hastaymış, pek kahırlıymış. Angısında, nicä yazêr Evangeliya, 12 yıl kan akarmış. Da o insan çok vakıt savaşmış alışmaa, gitmiş doktorlara, bütün varlıını harcamış, ani olsun nasıl fayda ona. No ona bircä yardım etmemiş. Da o gördü İisus Hristosu, deer kendi başına: bän ona deyecäm, onun ardına, da bän alışacam. Neçin bilä bu yapêr? İlerki vakıtta eski baalantıda insan, ercä adam, angısı kan dökärdi, o sayılardı diil pak insan. Zerä eski baalantıda pek sert zakon, sert zakondu. Orada pek ayırardılar paklık erleri. Da nesä kan çıkmasa sendän, burnundan, başka erindän, sän sayılardın kirli, zerä kan o yaşamak, o can. Ercä sendän çıkêr nesä, sän kirlenersin. Da o insannarı, angıları pek bu uurda hastaydı ili başka türlü olardı, ona lääzımdı dursunnar bir tarafta, sokulmasınnar insana. Zerä neredä o diimesä, naşta yapmasa, o kirleder hepsini. Ölä sayılardı осквернение. Ama 12 yıl yakışêr mı olmaa bir tarafta? O insan bir taraftan onun var acısı, bir onun kahırı, ama bir kahır da, ani onu kabletmärdilär insan arasına. Ama ne yapsın? Uje bir yardım etmeer. Da görer Hristosu, ama korkêr yaklaşmaa üzünä, zerä onu kötüleyeceklär. O deer kendi başına: ercä sade arkasından deyärsem bän ona, o beni duymayacek. Bän ona deyecäm. Da bän inanêrım, bän alışacam. Da ölä dä olêr. To moment, açan o deer o Hristosun etiisinä, yazêr kiyatta. Ama o şu etek, bizdä gagauzça başka türlü annadılêr, no Evreylerin rubaları pek interesli. Zerä onnarda Allahtan vardı bir nasaat, bir zakon, ani onun gimatiyi, bir büük bir materiya üstünä koyardılar da onun kenarında vardı kistoçki, puşok, kistoçki. Da в этих кисточках vardı molitvalar. Da o neçin Allahtan bölä vardı izin. Neçinki herbir çıfıt, iudey, angısı sayêr Allahı, o lääzım da bölä giinsin. Da te bu kistoçkalar lääzım da ona arkasına getirsin, o Allahtan ayırılmış. Rubası ona sölärdi, ani sän ayırılmış. Herbir çıfıt, büünkü gündä te siz görärsiniz, onun var püskülleri. Ona püskül taşır, o püskülcük, orada duacık var. Da orada onnarda ona bakêrkan o püskülä arkasına getirer, ani o Allahlan. O ruba ona her kerä söleer, ani o Allahaylan dua etsin. Da o insan deer, o kistoçkalara deer. Ölä yazêr predaniyada bizä. İisus durêr bundan sora. Da deer, kim bana diidi? Apostollar söleerlär, seni burada doz-dolay sıkıştırêrlar insannar, da sän söleersin, kim sana diidi? İisus deer, diil, bana diidi kimsey, angısı bendä aldı kuvet. Bunu işittikän o insan, angısı bölä onu açıldı işi, korktu, titiräk yaklaştı da baş etti İisusa da dedi: Bän bunu yaptım. Zerä benim vardı kahırım. Bän dedim sana, ani bendä vardı zorluk. Açıklarkan işini, korkarak bilecek, ani hepsi insan onu işidecek. Zerä sölemää onu yakışadı bu işi, pek güç getirsin ona. No İisus deer ona: korkma, kızım. Senin inanın seni kurtardı. Deer ona: git, git с миром, git usluluklan. Usluluklan. Ama isteerim burada genä durmaa bir momentçik, naşı o laf geler usluluklan. O diil sade, ani uygunnanarsın. Burada Allah söleer, usluluk, angısı yukarıdan bizä iner. Мир Божий. Allah prosto söleer sana, ani senin yaşamacın diişiler, da sana açılêr başka dünnä. Allahın dünnäsı, angısı seni kurtardı, da sana verer enidän başka türlü yaşamaa. Taa bir isteerim sapalmaa. Bakın, nicä bu insanda varmış pek büük желание, aves, aves alışmaa. Çoyu bizim insannar, angısı hastalanêr, çok kerä gidärkän bolniţa, onnara yardım edämeerlär, da onnar düşerlär kahıra. Ama bu insan bakmêêr, ani 12 yıl bölä zeettä bulunar, ani ona yardım edämeer, o bitkiyäkän savaştı bulmaa ilaç kendinä. İnsan pek kaavi. İnsana yakışmêêr zor kırmaa. Biz dä göreriz, te o bitkinci Evangeliyada, angısını okuduk, ani 6000 şeytan, angısı girmişti te o insanın canının içinä, onu kırarmardılar. Ama sade çıktıktan ona, ondan girdikän domuzlara, şeytan srazu öldürdü domuzları. Ama insanı öldürämedi. Zerä insanda var pek büük potenţial yaşamaa. Da o, onu bişey kıramêêr bu yaşamakta, eer o olarsa Allahlan. O kadar meraklı bu Evangeliyada. Onun var taa, onun var taa ilerisi dä. Nicä annaşıldı büünkü ayozlu Evangeliyadan, bu karı için, angısı 12 yıl sıradan kan akarmış, da o kadar yıl zeetlenmiş, bezbelli bitki umudunnan vardı Kurtarıcıdan. Da. Burada lääzım çizgilemää, ani çok insannarın aralarından o yaklaşêr geeridän İisus Hristosa, nicä siz taa ileri sölediniz. Da diimeer ona kendisinä, ama onun üstünkü rubanın eteesinä. Da, da. Da birdän kan durgundu. Kızım, seni kurtardı inanın senin. Git usluluklan. Bu mu diil şaşılacek iş, boba Georgiy? Bu pek büük nışan, neçinki bizä açılêr bir büük bir iş, ani inan varkan, inan ki insanda, o yakışa yapsın büük nışannar. İnan urum dilindä, grek dilindä, o var, onun var taa bir manası alıştırmak. Исцеление. Ölä baktıkkan, yazı taa derincä, senin inanın seni alıştırdı. То есть inan varkan, büük inan Allaha, o inan seni yakışa alıştırsın pek zor işlerdän. Da biz lääzım üürenelim, nicä lääzım inanmaa. Bir kerä, nasıl olmasa bizä prost, kaybetmeyelim inanımızı Allaha. Te nicä dooru annasın herbir insan, angısı şindi sesleer bu programayı. Senin inanına görä oldu. Da. Allah yakışmêêr senin erinä yapsın naşey. Allah her kerä bekleer, ani biz açılalım Ona, açalım üreemizi. Zerä Allah bizimsiz yakışmêêr bizi kurtarsın. Lääzım bizim üreemiz bir, inanımız da, ölä biz Allaha açêrız yol, angısı bizä yapacek büük yardım. Sade o kadar. Yakışmêêr sade Allah yapsın. Ölä Allah bizi kurdu, ölä yaptı bizi, ani bizim kurtulmamız asılı iki taraftan. Allahın tarafından, bizim tarafından. Da biz ikimiz gidärkän bir yolda, işlärkän bir erdä, biz yapêrız büük iş, biz kendimizi kurtarêrız. Ölä deyni синергия, соработничество. Мы с Богом работаем. Biz Allahlan işleeriz, ani bän kurtulayım bu dünnedä. O yapêr kendi işini, bän kendi işimi yapêrım. Da kada ona biz toplanêrız bir erdä, olêr büük nışannar. Baba Georgiy, te istedim sormaa, ani çoyu evangeliyalarda Allahın şaşılacek işleri için Allah kendisi insannarın aralarında yapêr onnarı. Şindi bakınız, bu ayozlu Evangeliyada Lukadan 8-inci glava, 41-inci sıradan 56-ncı sıraya kadar. Açan bu karı yaklaştı da diidi İisus Hristosun üstünkü rubanın, söleyecez, etesinä. Da İisus Hristos sordu, kim bunu yaptı, çünkü duydu, ani ondan gitti kuvet. Da açan açıkladı o karı, ani o, zerä o duydu, ani iştän bir erä o kaçamayacek, hep kalem açıklasın kendi günahlarını da sölesin. A o gitti onun ardına. Allah bizi yardımcı oldu ona. Bizi Allah bizi gösterer, bizi Allah kaldırêr. Nedän sän korkardın, onu da alıştırêr seni. Sän korkardın açıklamaa, sän açıkladın da ondan kurtuldun. То есть Allah senin o hem твои немощи, angısını sän kuvetsiz, onnarı Allah açıklêêr da onu kuvetleer. Немощное врачующее, yazêr bir laf. Sän bir iş sölemää, ani Hristos söleer, ani bendän kuvet çıktı. Bu metafora, bu diil lääzım demää, ani Allah kaldı kuvetsiz. Bu ölä bir библейский dil. Библейский, bu Bibliyanın dili ölä. O gözäl dil. Neçinki ilerki vakıtta, kada Allah kimisä yollarsa neredä yapmaa, o insan lääzımdı saa gitsin orayı. Diil lääzımdı отвлекаться olsun bir ercä. Biz göreriz, prorok İlya, açan Allahtan kabletti izin, gitsin 40 gün, 40 gecä bir yamaca, Sinaya. Da dedilär, bir erä bakmasın, ne görersin, gidärsin orayı. Da biz burada göreriz, Hristosu çaardılar alıştırmaa kızçaazı. O gider. Da onu alêr bu tarafa, küstekleer bu insan. No Allah diiştirer. Ani bendän kuvet çıkmêêr. Bän Allah, angısı kuvetsiz, bendä kuvet bitmeer. Bu vakıt, açan Hristos burada lafeder bu insannan, onu teklif eder idiklär. Ayarın idiklär, ani gel, gel, zerä vakıt gider. Sän düşünsän, nicä te boba buradakan, durakan, ani çaardıkan İisusu, dursun, hay gidelim, kızım öler. Ama sora annaşêrız, kim sän diidi. Ama o annamêêr, no dayanêr. Sanki neçin, boba Georgiy, afedin, bu bizim Kurtarıcımız İisus Hristos, açan etişti bu Yair adamın evinä, neredä onun 12 yaşında kızı ölärdi. Sade girdilär ayozlu Pötr, İoan hem dä Yakov. Hem dä onun analı, Allah istämeer göstermää kendi nışannarını. Allah istämeer, onun için düşünsün, ani o üüyünmäk için bu yapêr. Zerä çoyu kişilär sanêrlar, te o yapêr, ani onu metetsin deyni. Biz göreriz Evangeliyada, ani Sabimiz İisus Hristos bir kerä istämeer, ani onun için lafetsinnär, ani o büük nışanlı işlär yapêr. O pek usullu kendini götürärdi. Da aramêêrdı kendini onun metetsinnär. Allah gösterer, ani senin inanın lääzım diişilsin, senin üreen lääzım diişilsin. Da o dener, alêr bobasını, anasını hem dä te hem yakın uçeniklerini, angısına görsünnär, ne yapêr onun üüredicii. Da naşo girärkän, naşo görer, ani aalêêrlar. Dizerlär. Dizerlär. Ölä. İlerki vakıtta vardı ölä insannar, angısını alardılar paraya, ani ona dizsinnär deyni. Плакальщики, ölä deerlär. Da Allah deer, Hristos deer, o ölmedi, o uyêr. onu güldülär. Aalamêêrız, dezmeyiniz. Da, ama onu güldülär. Bän düşünerim, nasıl yakışêr birdän gülmää aalarkan. Sän aalêêrsın, da bunu işittikän, nasıl yakışêr birdän gülmää sora. Ani bu laflar. Sevinmää. Bu prosto ölä cannar. Ona inanmêêrlar, no Allah söleer. Kim kabletsä, kabledecek. Da girip içeri, alêr kızın elini, söleer onnara, ani: "Kızım, kalk." Da onun, o kızın canı geler geeri bu cana. Biz burada göreriz büük nişan. Neçin bizim İisus Hristos var onun kuvedi diriltmää herbir insanı, angısı öldü. Biz göreriz, ani kiyatta var çok yazılı, neredä Saabimiz diil sade bunu kurtardı, diriltti ölüdän. Biz göreriz Lazarı, angısı dört gün uje ölüydü, gömülüydü. Biz göreriz, ani İisus Hristos diriltti çıkan gorod Naindan dulun çocuunu. A şindi biz göreriz, ani şindi kär öldü, Hristos diriltti. Biz göreriz, ani herbir tarafta, ne olmasa ölü, dört günnük, şindi öldü, birkaç saat geeri öldü. Hristos herbir vakıtta, ne o ölmesä ölüm, onu kurtaracek, onu diriltecek. Onda var kuvet diriltmää hepsini. Kim öldü andendän, kim şindi ölecek, kim ölecek öteyä dooru. O kuvetli ölä. Allahtan var ölä kuvet. Çünkü açan gelecek bizim Kurtarıcımız topraa ikincilää dava kesmää, genä hepsi ölülär dirileceklär. Ölä kendisi Saap söleer, ani bitki vakıtta, açan o gelecek kendi gelmesinnän, ikinci gelmesinnän, o gelecek dä kendi lafınnan diriltecek hepsini, kim bulunêr mezarlarda. Biz buna inanêrız. Zerä Allah var, o kuvetli. Ona var onda ölä kuvet getirmää geeri bizim güüdelerimizi, canımızı da toplamaa bizi. Bizä bu büük nışan, ani bişey kaybelmedi bu dünnedä. Allah hepsini görer, Allah hepsini koruyêr. Da Allahta yok ölüm. Bizä ölüm var, no Allahta hepsi diri. Kim daje, kim öldü dä, ona hepsi ölü Allaha. Allaha hepsi diri. Şindi isteerim genä dönmää buna, ani yapıp hepsi bu şaşılacek işleri, nicä yazılı büünkü Evangeliyada da, ani nicä söleer Kurtarıcı bitkidä bizim İisus Hristos: "Gidiniz da kimseyä bişey sölämeyiniz." A, bu lafı var, deer, o deer, verin bu kıza imää. A sora da deer bobasına, anasına, ani birinä bişey bu işi sölämeyin. Zerä bu, o genä gösterer bunnara, ani Allah istämeer, ani onu metetsinnär. O gelmedi bu dünneyä, onu metetsinnär. O geldi bu dünneyi kurtarmaa. Getirmää ona kurtarmak. Da Allah yapêr işini yavaşçık, saklı yapêr, yapmêêr onu na publiku. Boba Georgiy, nicä kolegam benim gösterer, Sergey Georgiev, ani bizim programamız yaklaşêr sonuna. İstärdim yapalım büünkü Ayozlu Evangeliyadan 8-inci glava, 41-inci sıradan 56-ncı sıraya kadar çıkışları. Ne en önemni lääzım bilsin herbir hristian bu Evangeliyadan? Bu Evangeliyada var çok çıkış. Bir çıkış, ani ne olmasa kahır bu dünnedä, diil lääzım kaybetmää inanı. Umudun lääzım olsun her kerä Allaha. Zerä biz göreriz te bu nicä insancık, nicä te o boba, yok naşey yapsınnar, sade kalêr te umut etmää Hristosa, da o geldi da kurtardı onnarı. Biz dä ölä lääzım, cionlar gibi savaşalım umudu kaybetmemää. Savaşmaa bitkiyä yakın, ne dä var bizdä kuvet, Allahtan istemää inan, istemää kaavi inan, istemää, ani Allah bizi işitsin dä görsün bizim kahırımızı da yardım etsin bizä alışmaa bizim asılımızdan. Burada isteerim çizgilemää, ani herbir insan lääzım annasın, ani büünkü günnerdä inannarına görä kazanêrlar. Ölä dä var. Nicä inanın, ölä dä sän görersin. Eer sän inanın pek ifkaysı, eer sän inanın pek diil dolu, to sän savaşma beklemää Allahtan büük izinnär. Zerä lääzım işlemää kendi inanında, savaşmaa kendi inanını kaavileştirmää, istemää Allahtan, işlemää bu uurda. To o zaman biz görecez büük, büük, büük nışanlı işlär Allahtan. Hem dä geçindiktän sora bu topraktan hep ölä inanımıza görä kazanacez rayı mı ya da cendemi mi? Ölä, ölä. Bizim işimizä görä bizä Allah verecek, neredä lääzım biz gidelim. Boba Georgiy, hem dä çünkü bizim Din Ruhu programası çıkêr originalı bir sıra aftada, cumartesi günü, pazertesi günü tekrarlanêr. biz savaşêrız bizim siiredicilerä annatmaa her pazarkı Evangeliyi. Ama istärdim, siz açıklayasınız, var mı önümüzdä aftaya, düşer mi nesoysa hristian yortusu? Bu afta önümüzdä bizim var büük yortumuz, 21-inä bu ayın düşer büük yortu, neredä biz metinedecez ayozlu angellerä. Ölä var büük yortumuz, neredä biz lääzım Allaha dua edelim, hem dä getirelim aklımıza, ani bizdä var, herbir canda var kendi angel-hranitelь. Da bizä kilise teklif eder, ani var bir yortu, neredä hepsi angellar toplanêrlar bir erä. И kim ilk onun aralığında, это arhangel Mihail. Ölä sayılêr bizä o gün. No diil sade o günü. Herbir angelin var, diil sade Mihail o günü bizä metinedecek. No ondan kaarä var taa çok angel. Onun da var adları. Var Gavriil, var Uriil. Вот, onnarın da adları, onu bilä metin olacek. Teklif ederiz hepsi hristiannarı, kim isteer almaa pay bu slujbada, bu büük paalı yortuda, gelin, metinerin, işidin, savaşın saymaa o kurtuluşu, angısı bizi koruyêr. Ne isteersiniz adamaa bu adam taraflarına, angıları taşıyêrlar, söleyecez, bu ayozların adlarını? Mihail, o büük angel, onun adı kendisi kendini gösterer. O bizim dil, rus dilindä çevriler bölä: kim o, kim Yücä Allah. Zerä o kalktı şeytana karşı, angısı o vakıt, bir vakıt kalktı da Allaha da o onu düşürdü göktän erä, cendemä. Mihail, o dedi: kim burada Yücä Allah, kim yapêr? O kalktı Allahın tarafına, ani kimsey angellerin aralığından kalktı Allahın güç getirmää. Da o gösterdi, ani diil lääzım Allahın önünä gitmää. Da o isteer musulmanı, siz dä olun o. Olun, bakın bizim yanımıza. Nicä angel Mihail baktı kendi vakıdında angellerä bundan. Te bölä paalı laflarlan başlarız büünkü Din ruhu programasını. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı hem dä musaafirleri, bizim Din ruhu programamız yaklaştı sonuna. Taa bir sıra isteerim getirmää aklınıza, ani büünkü kolvermemizi biz yazdık Komrat kasabasının Ayozlu İoan Predteçi adına klisesindä. Soruşlarımıza, angıları baalıydılar Ayozlu Evangeliyaylan Lukadan, 8-inci glava, 41-inci sıradan 56-ncı sıraya kadar cuvap etti bu dua evin izmetçisi boba Georgiy. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında. İi dinnenmäk günneri sizä.